Dayat kinaasi ang aming nga nasantuhan na po Diyos. Agyaman kami tinaytiman ng nagundaway ni Enter mo mabalinan mo agyaman mo padayo kinkaw. Agyaman ang buta po Diyos, hindi pa tingin kinasirit ni Enter mo man ng kanya tanong mabalinan ko kay ministro para kitigil na papatigan na. When ako Diyos itatalay kami kinkaw, nakadibintar kami kinkaw ako Diyos, kat sikala ako Diyos hindi pang nalamaan ni. Kat itinitingal daw ako Diyos i-claim it para nakadupra kat ipwersa ti Diablo, kat Espiritu Santo balikat kaya kami. Kat ako Diyos sa ramatan at kanya kasi hindi pa nakabalin mo na kapukinkaw, kaputawan kanya kung di kat amin kinkaw. I-claim ko ako Diyos, hindi pa naka-bless, malipot hindi ko pingan ganda tinatanan. I-claim ko ako, hindi pa nakalumat, hindi na-spirit man nga pa nakaawat na ako Diyos. Tapos mawatan daw ako, hindi nalapasin ng naramit mo, hindi biyag mi. Nagyaman kami ako Diyos, hindi pa nakapon mo. Hindi talag kami ako Diyos, hindi biyag mi. Taramidan dito ta, at kumikita kami lang ititulong mo. In Jesus' name, Amen. Mabaling nga, pagkabayo. Praise God. Yan naging bago. Nga, hindi Diyos. Kaya at ay itarina ka na tayo. Nga itibayat, hindi para murunong tayo. Kapag ginapo Diyos, kataday sunay, hindi nagpabalitan tayo data. So, dahil nararamid na tayo data, dahil ito tayo isang yan, hindi matang ni Apo Diyos, kapag dati Diyos, kataday sunay, hindi nagpabalitan tayo data. Kaya iti ang hell, iti Apo, at ada, dahil iti ang lawlaw tayo. So, nga enjoy yan. Karik na, iti presensya, iti Diyos tata. Adda, iti Diyos tata. Kaya adda, kinka iti Diyos, kaputa na gurnong tayo, kapukin ko na, iti Diyos, kaya adda, kada tayo data. Invite tayo dito ay takno na anay, nga dinggan tayo iti sao ti Diyos, kaya maawatan tayo, may pasagap sa pitibiyag tayo, takno, marik na tayo, may pasat tayo, iti inarami dun, iti Diyos, iti biyag tayo, iti ayang iti Diyos, intundan kada tayo, iti parabol iti Diyos, na itudin kada tayo, iti parabol iti Diyos, ang dalitan, iti amin na masapulan tayo. So tatangag sa pakayat ko, nga sukimatan, iti pamatiyo. Ngamin, iti kamali nga pamati, at pataudin na, iti kamali nga panagbiya. Iti umiso nga pamati at pataudin na iti umiso nga panagbiya. Iti kilo nga pamati at pataudin na iti panakabalo. Iti umiso nga pamati pataudin na iti panakawaya-waya. So kita ginadalat ito at may papali. Iti panagtulno iti pamati. So anya ti kaya nga sa kwenda ito. Gaputa iti lintag iti daan na tulab. Iti panagtulnog iti lintag. Babaan kini Moses kat pataudin na iti bindisyon. Ngayon no saan ka nagtulog na yan, ikuna itilintag, babaan kini Moses, kaya pataudin na itilunod. Ngayon, awan tayo babaan itilintag. So na tayo itilintag, babaan itidaan na tulad. Ngayon no saan ka nagtulog, no anya itikuna itilintag, babaan kini Moses, kaya may lunod itibiyag. Ngayon nagtulog ka, no anya itikuna itilintag, babaan kini Moses, mabindisyon na itibiyag. So dahita, ket lintag itidaan na tulad. Ngayon imbaga ni Apostol Pablo, di 2 Timothy chapter 2 verse 15, dividing the word of truth. Dahil kita nga kinapundok at masapol nga masigkay-sigkay, iti miso nga panangasigkay, iti sa iti Diyos. Tapno, makita mo, ay nga kalintag, iti ayaw mo, takpan, agda katilintag, babaan iti paraburo, agda katilintag, babaan iti pamati. Huwag tulog ka, babaan iti lintag, unang tulog ka, babaan iti pamati. So, masapol nga maawat ang tayo. Masapol nga mununag, iti panakaawat, iti dito. Ngayon, awan tayo, babaan iti lintag. No di kat adda tayo, babaan iti parabol. Kat babaan iti parabol, saan ang iti panagtulog iti lintag. No di kat panagtulog iti pamati. So, ano yung tinag-diferensyahan na ito? Iti lintag, inmay, babaan kini Moses. Ngayon, iti pamati, kat inmay, babaan kini Apo Isus. Iti parabol, kat inmay, babaan kini Apo Isus. As kuna na John chapter 1 verse 17, for the law was given by Moses, but grace and truth came by Jesus Christ. Itilintag, inmay babaan kini Moses, kaya may parabol kini kinapulog, at inmay babaan kini Apo Isus. So, hindi nag-diferensyahan na ito. Ngayon, itilintag ko na, inmay babaan kini Moses. Ngayon, may parabol, at inmay babaan kini Apo Isus. So, kaya ko, nga nananay, nga maawatan tayo na ito. Kaya nanrugi tayo, i-libro iti Ephesians chapter 2, verse 8. Kaya ko, maumunag tayo, iti panakaawat iti na ito. Kapag isuday ito iti kapaggan. Isuday ito iti kaimportantiyan nga madiscobre iti intiro nga iglesia. Iti intiro nga ministry, kaya iti intiro alubong. Ephesians chapter 2 verse 8, basahan tayo. Kaya kung ay tigsayo nga magbasa. Basahan tayo. For by grace are you saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God. So kapoy iti parabol may salakan ka, babaan iti pamati. Dahil dapat saan nga nagtawagin ka. Dahil dapat saan nga gapukin ka, no di ka regalo iti Diyos. Dahil dapat sagot iti Diyos.
Simutan niyo iti kunana. Gapo iti parabol may salakan kababaan iti pamat. So may salakan kababaan iti anya. Iti pamat. So saan nga gapukin ka? Saan nga gapo iti bukod mo nga kabalan iti mabalinaw maramigan iti gapo may salakan ka? Saan nga gapo iti bukod mo nga kinasayat iti gapo may salakan ka? Nundi kat may salakan ka gapo iti parabol. Kat iti parabol kat may paayon kada tayo. Iti parabol kat may paayon na para kada tayo. Yan kasano nga magunod kayo. Kung naitibigya, babaan iti pamati. So iti parabol kat may paayon na para kada tayo. Ngayon iti pamati kat iso iti wagas ang magunod tayo iti parabol. So kung nagapo iti parabol, may salakan ka, babaan iti pamati. So yan kaya kasakuan iti sa uma may salakan. Manipod iti dahito nga surat ko na mawayawayaan ka, manipod iti panakauhong. Mawayawayaan ka, manipod iti panakadadaan. Mawayawayaan ka, manipod iti impyerno. Kaya maibilang ka, iti kinasaya iti Diyos. Maibilang ka, iti kinalintag iti Diyos. So saan ka nga may salakan? Gapot ay suti may parbantin ka. Saan ka nga mawayawayaan, manipod iti panakauhong. Gapo iti kabalang, kibabalin ang maramit. Saan ka nga mawayawayaan, manipod iti panakadadaan. Gapo iti bukod mo nga kinasaya. Nundi ka, may isalakan ka, wano mawayawayaan ka, gapo, iti parabol iti Diyos. So saan ka nga may isalakan, gapo tayo suti may parbangkin ka, nundi ka, gapo, iti pabor iti Diyos. So may isalakan tayo, gapo, iti pabor iti Diyos. Saan nga gapo tayo suti may parbang ka na tayo? Saan tayo nga nawayawayaan? Gapo tayo suti may parbang ka na tayo? Ti may parbang kumaka na tayo at panakaupong. Ti may parbang kumaka na tayo at panakadadaan. Ti may parbang kumaka na tayo. Panakadusa, gapo tayo sulita, iti supapak iti baso. Ti may parbang kumaka na tayo at matay. Gapo tayo sulita, iti supapak iti baso. Kaya amin tayo, ti may parbang kumaka na tayo at infierno. Ngayon ni Apo Isus, kaya inpakita na iti pabor na kita, takno aunan na kamanipod iti sitna. Inpakita na iti pabor na kita, takno aunan na kamanipod iti panakopong, aunan na kamanipod iti panakadadaan, nga isugma ti may parbang ka. Kaya amin tayo, ti may parbang ka na tayo, kaya infierno. Nga pagyaman tayo iti Diyos, tas saan nga nagipaay ka na tayo, iti may parban ka na tayo. Amen? Amen. Praise God. Haan ka nga naisalakan, gapot ay suti may parbantin ka. Saan ka nga naisalakan, gapot ka anayon ka, makikimong gapot, ikabalang, kibabalilang maramitan, nundi ka naisalakan ka, gapo iti parabol iti Diyos. Kaya iti parabol iti Diyos, nagunod mo, babaan iti pamati. Saan nga gaputin ka, nundi ka, gapo iti pamati, magunod tayo iti parabol iti Diyos. So saan nga isulay ti may parbang ka na tayo, nundi ka, gapo iti pabor iti Diyos. Naisalakan tayo, gapo iti pabor iti Diyos kada tayo. So agyaman tayo, tas saan nga naipaay kada tayo, iti may parbang kada tayo. Gapo, tayo iti parabol iti Diyos, inamol na tayo, manipod iti lutok iti baso. So agyaman tayo iti Diyos iti leta. So kasanuman iti kinasaya tayo, kasanuman iti kinalintag tayo, kasanuman iti kinasimpet tayo, iti may parbang ka na tayo. Iti may parbang kumaka na tayo. Kaya panakaupong, gapo tayo sulit at isupapak ti baso ngayon naraming adan iti garden iti Eden. Ngayon ni Apo Isus, kaya ipakita na iti pabor na kinka. Tapno, haan nga maipaikin ka, iti may parbang kinka. So, ni Apo Isus, ipakita na iti pabor na kada tayo, tapno saan nga maipaay kada tayo, iti may parbang kada tayo. Kaya aunan na ka, manipod iti panakaupong. Aunan na ka, manipod iti panakadadaan. Aunan na ka, manipod iti infierno. Kaya saan na nga nita? May kadwa. Inpasat na ka, inbilang na ka, iti kinasanto, anagapo king Kristo. Inpasat na ka, iti kinalintag, anagapo king Kristo. Mula man, pasat na iti kinalintag, anagapo king Kristo. So, siputan nyo dito. So, tata, awan na pulos, iti naramid mo, tapno may pasat ka. Ngamin mo may pasat ka, gapo iti naaramida. Kahit mga sawan, nagapukin ka. Gapo iti naaramida. Ngam saan? Saan nga gapo iti naaramida? Saan nga gapo iti naaramida, ti gapo nga naipasat ka? No, di ka gapo iti naaramida ni Kristo, isot gapo na naipasat ka. Naipasat ka, ti anya. Siputan nyo dito. Naipasat ka, iti kinasanto, iti Diyos. Naipasat ka, iti kinalintag na. So, anya dadating kwa na, anak ay pasakak. Anya dadating kwa na, anak ay bilang. Anya dadating na ako, Diyos nga nakay pasita. Anya dadating parabol iti Diyos nga nakay pasita. Pasat na, iti panakaagas.
pasutnak iti kinawadwad, pasutnak iti waya-waya, pasutnak iti talna, pasutnak kadagiti banag, apataudin nga iti ragsak, pataudin na ti rago, pasutnak kadagiti banag, nga pataudin na ti kinasirig, pataudin na ti kinalahin, pasutnak kadagiti banag nga pataudin na ti tatang nga panunot, pataudin na iti kalmado nga rikna, pasutnak kadagiti banag nga pataudin na iti baligi, ken pasutnak iti amin kanalpasan nga naramidan ni Kristo. Kaya sinutan nyo dito, pasutnak iti amin nga da iti parabol iti Diyos. Sa lunsod, anya garot ka iti ada iti parabol iti Diyos. Iti amin nga kasapulam nga may paay iti biyag. So ti amin nga kasapulam nga may paay iti biyag kat ada iti parabol iti Diyos. Kat pasutkan iti dayta. Kung man pasutnak iti parabol iti Diyos. Praise God. So pasutkan iti dayta. Kat iti parabol iti Diyos, ang tanitandag iti amin nga kasapulam nga may paay iti biyag. So iti Diyos, kat inpasat na iti amin nga tao, iti parabol na, awan iti indaksir iti Diyos. Dahil iti isiputan nyo, hantay ko mga mangidumduma, gapot ati Diyos kat saan nga mangidumduma iti tao, haan ko mga gapot ati iti siktan, kat sa bali iti siktan, ang mangidumduma ka, ngam iti Diyos, iti amin nga tao, inpasat na iti amin nga tao, iti parabol na. So naipasat tayo amin, nga tao iti parabol, nga agad ikalintagan tayo amin, gaputan na ipasat tayo iti parabol na, kat iti parabol ti Diyos, kat agdalitan na iti amin na kasapulang nga may paay ti Diyag, tapno agbigyan ka nga magpadpadayaw kini Apo Diyos. So do kaya kung nga magunod na iti amin, nga kasapulang nga may paay ti Diyag, mapankay iti parabol iti Diyos, kaput agdalitan na iti amin nga kasapulang nga may paay iti parabol iti Diyos, kat naipasat ka dito, inpasat na ka iti Diyos iti dayta. Ipanamulot tayo. Pinanadjay Titus chapter 2 verse 11. Basahan niyo, kahit kung itig sayo na magbasa. For the grace of God that brings salvation hath appeared to all men. For the grace of God that brings salvation hath appeared to all men. So, iparabot ti Diyos, apatapudin na iti panakaisalakan, ket na ipaay iti amin at tao. So, di panakaisalakan, naglawag, nga iti panakaisalakan, ket na ipaay, para iti amin nga tao. Sana ako na nga dadumala nga tao. Sana ako na nga dagiti lang nga siktat, tinakaipaayang, iti parabol iti Diyos. Sana ako na nga dagiti lang daduma, iti nakapayahan ako na nga 144,000 lang, iti nakapayan, iti parabol iti Diyos. Hana ako na nga daduma lang, iti nakaipayan, iti panakaisalakan. No, di ka kunana, nga amin nga tao, salvation hath appeared to all men. So, amin nga tao, kat naipasat, iti panakaisalakan. Sunod-sud, nga maabay garod nga saan nga amin nga tao, kat naisalakan tata. Siputan nyo, ngamin saan da nga inpasat, iti biyagda, iti parabol, iti Diyos. So, pasat da iti parabol, iti Diyos, ngayon saan da nga inpasat, iti biyagda, iti parabol, iti Diyos. So, kung naman pasat na iti parabol, iti Diyos. Kung naman dita kalawan mo pasat na iti parabol, iti Diyos. Kung naman dita kanigid mo pasat na iti parabol, iti Diyos. Ngayon ti problema, kadag ito'y nga naipasat iti parabol iti Diyos, kat saan da ngayon pasat iti biyagda iti parabol iti Diyos. When nagpaiso na ipasat da iti parabol iti Diyos, ngayon saan da ngayon pasat iti biyagda iti parabol iti Diyos. So ti umuna, nga kasayaatan nga aramidan, ket mamatira, nga iti parabol iti Diyos, ket insamadnan iti amin nga kasapula. So noon na ti doktor, nga daanak iti sakit, ngayon ti panapaagas ket ay paayan 2,000 atawin na iti napalabas, pasat na iti dayta, so aramidan, ket ipasat ko iti biyag ko iti dayta. So lumay, ket awan iti pagbayad ko ti utang, ngayon iti parabol iti Diyos, ket inpaaynan, iti kinawadwad, pasat na iti dayta, so aramidan, ket ipasat ko iti biyag ko iti dayta. So lumay iti panakabalo iti pakarikutan, ngayon iti parabol iti Diyos, ket inpaaynan iti waya-waya, so pasat na iti dayta, so aramidan, ket ipasat ko iti biyag ko iti dayta. So, pasat na iti amin na adda iti parabol ni Apo Diyos. Pasat na iti amin nga naltasan ngayon naramid ni Apo Isus. So, taramid ket ipasat ko iti biyag ko iti dayta. Ngayon kasanong mawagas iti panangaramid ko iti dayta. Daytoy, ket saan na nga umayak makiging agkanta, agsala, agpalakpak. No di ket masapul pay nga amok ati Diyos ket kudlo. Iti sao iti Diyos ket kudlo. Masapul pa yung mga daanak, hindi pa nakaawat. Gapot at di pa nakaawat, at isot iwagas na magunod ko, hindi parabol iti Diyos. Ngamin lumay ka dito eh. Ket riknangam lang iti presensya iti Diyos. Agkanta ka, agdayo ka, agsala ka, agpalakpak ka.
Ket saan mo nga naawatan iti sao ti Dios, saan mo nga naawatan dahil nga message ti Dios ti ka agawid ka, ket di ta nga mariknam apay nga nga awam mo ti tarigagay kung nga gimo, apay nga awam mo ti kinarigtak nga mapan agdayaw kini Apo Dios, apay nga awam mo ti kinarigtak mapan agkanta agpanakpak nga pagpadayaw kini Apo Dios. Ngamin ti problema ket saan mo nga naawatan iti sao iti Dios, ket gaputa saan mo nga naawatan di ta mo ten nga mas daw ka nga apay nga iti rignam ket manakdaw no apay nga iti panagsirbim ket kas lalo mamies ka gaputa saan mo nga naawatan sumati ka importantian ket isu iti panakaawat tayo i-general passing nga naramidan ni Apo Dios iti biagyo iti panakaawat tayo iti parabor iti Dios nga iti parabor iti Dios ket adalitan nagiti amin nga kasampulan nga may paay iti biag ket kompleto iti biag mo iti Dios nga nagkurang king ka ket gaputa naawatan iti parabor iti Dios awanan king ka ti panagreklamo pataudin na king ka ti kinaanos ket nung bilang hampay nga nagudod dagiti rapa apo ta ngem gaputa daking ka ti kinaanos ket kuno Apo Dios agyaman ak iti sumarunong daw ket insagot mo iti amin nga kasampulan agyaman ak Apo Dios tas ang nga nagkurang kanya Apo Dios agyaman ak di ta maagal mo no kasano ka agyaman na kanayon kini Apo Dios gaputa daking ka ti kinaanos ket isudat ti ebidensya nga namati ka kini Apo Dios gaputa ti panamati ket isu iti panangbunod mo iti parabor ni Apo Dios aladaan ka ti panamati gaputa naawatan iti sao ti Dios ket ti panamati ket tagtaod iti panagdagdangag iti sao ni Apo Dios so nga kanayon mo dimbigben iti sao ni Apo Dios tapno mapataod ket ti panamati ket pataudin daging ka ti kinaanos tapno nyaman mo paspasama iti biag mo ket aagan mo lang talo kasano ka agyaman kini Apo Dios. Amen. Praise God. So maagal mo kasano ka agyaman kini Apo Dios gaputa naawatan iti sao iti Dios. Dahil bakit pataudin natin kahit di pa nakabalin ket iti diablo ket agbutan kin ka gaputa naaligtak ka nga Kristiyano nga among no kasano ang ipatungpal ti sao ti Dios. Ngamin lumay ka dito nalit namin ti presensya ti Dios nagkayaw ka kini Apo Dios pinadayaw ni Apo Dios ngem no saan mo nga naawatan iti sao ni Apo Dios saan mo nga among no kasano nga mga ipatungpal iti sao ti Dios gaputa saan mo nga naawatan iti sao ti Dios. Mawawatan yo kadito ko na. Amen. Agyaman tayo di Diyos. Ay sunat tinangitan, hindi pa nakaawa. Sunat mo ang mawawatan dahil ka sa salita at ikarara mo din Apo Diyos. Tapi Diyos, iti pasat ka, iti parabor iti Diyos. Ipasat mo iti biyag mo, iti parabor iti Diyos. Awatan tayo iti parabor iti Diyos. Tapno dita nga marami tayo. Nung kasanod tayo mga agyaman kini Apo Diyos. Kat dita nga agbutang iti diablo king ka. Gaputan na aligtak ka nga Kristiyano. Nga among nukasano nga mga ipatungpal iti sao iti Diyos. So amo tayo nga mga ipatungpal iti sao ti Dios gaputa naawatan tayo iti sao ti Dios. So hanto mo baybayan iti panagigimong tayo, hanto mo baybayan iti panagdengeg tayo iti sao ni Apo Dios. Dito tayo nga mapakaligtak, nga mapasirid gapu iti panagdengeg tayo nga kanayon kadagiti iti sao ni Apo Dios. Ket dito tayo nga nananay nga may pasat iti biag tayo iti parabor ni Apo Dios. So pasat na iti amin nga aday iti parabor iti Dios. So karamidot iti pasat ko iti biag ko iti deda. So kasano mawagas nga karamidot tayo. Kas pangaligan, siputan nyo. Tas kuma, no, inpasang mo dara niya iti makan. So, anya daramida, takno, malakam ko dahi tanga makan. So, daramida, ket babaan, iti panangarapat ko iti ngiwat ko, amang kaan, dahi tanga makan. So, kas tamo iti parabol iti Diyos, pataudin na, iti makuna nga panakaisalakan. Dahi nga parabol iti Diyos, ket adaditan panakaisalakan. Ket iti wagas kay pasat ko iti biag ko iti parabor iti Dios ket babaan iti mapuna nga pamati ket kunay iti Biblia nga iti no anya iti rumwar iti unanya ti pinatik ket isu iti rumwar iti ngiwat ka no anya ti pinatik ket isu ti bagak gaputan anya ti dadi ti puso ket isu iti rumwar iti ngiwat ko so nanya ti panatik ket isu iti bagak so nanya ti bagak ket isu iti ebidensya no anya iti pinatik. So iti wagas, no kasano ay pasag ko iti biag ko, iti parabor iti Diyos. Ket babaan iti panangaramat ko, iti ngiwat ko. So, no umaykin ka, no kunay iti doktor nga daan ka ti sakit. Nga, iti panakaagas ket naipayan. So, aramatan iti ngiwat mo, ket kunam, gunudok iti panakaagas, anay paayan, gapo iti parabor iti Diyos, in Jesus' name. So, no umaykin ka iti kinakurapay, ket kunam, gunudok iti kinawadwad, nga naipaayan iti parabor iti Diyos in Jesus' name. So lumayan ka iti panakabalog iti pakarikutan. Ngayon, aramatan iti makunang niwat mo ket kunang gunudog iti waya-waya nga naipaayan iti parabor iti Diyos ket pasat na iti dayta. Ket gunudog iti parabor iti Diyos gunudog iti waya-waya in Jesus' name. So aramatan iti makunang niwat mo no kasano ngay pasat mo iti biag mo iti Dios ket aramat iti kas kumati panangkakan mo panakaisang mo dahi tanga makan ket iti no kasano nga malakam mo dahi tanga makan tapno may pasat kin ka dahi tanga makan ket
Lakaman babae iti pananglakan mo, panangaramat mo iti makunanganiwat mo so kastamot iti panangipasat mo iti biyag mo iti parabor iti Dios babae iti panangaramat mo iti niwat mo nga agyaman ka kini Apo Dios iti amin ngay naramid na iti biyag mo ket kunam pasat na iti parabor iti Dios ket no dating ka iti sakit ket kunam nga gununit iti panangagas gapot iti panangagas ket naipayan ket gununit iti panangagas ket naipayan iti parabor iti Dios in Jesus name. So di amin nakasapulang iti biyag mo at gumudan kaputa pasat dahil iti parabor iti Diyos in Jesus name. Iti amin nakasapulang na may paay iti biyag, iti amin na harap-hahap mo iti biyag mo, iti amin na kahit mo mapasamak iti pamilya mo, kahit mo mapasamak ka iti amin na nagtintas ka plano iti biyag mo, ket adda ditan parabor iti Diyos, ket walang gunudot dita, gapot adda ditan parabor iti Diyos in Jesus name. So aramaton iti makuna nangiwat mo nga manggunod iti makuna nga parabor iti Diyos. Aramaton iti makuna nangiwat mo no kasano nga ipasat mo iti biyag mo iti parabor iti Diyos. Isungahan nyo ikakaam iti ngiwat yo numay kayo dito nga agserbi kini Apo Diyos masapol nga aramaton yung tiniwat yo nga mangipakita nga pagpadayawam ni Apo Diyos iti biyag mo nga gyam-gyaman ka tayo ni ka nakatimatay, ni ka nakatagong, ni ka nakatilabay, ni ka nakatingimat, iti imat, isaka, ket ko na Apo Diyos, agyaman na kami ka na gito. Agyaman na kitintag mo iti biyag mo, agyaman na kisalungat, agyaman na kitintag mo nga naganap mo, agyaman na kiti pamilya, agyaman na kitasalungat kami, agyaman na kiti kaadap man na dito nga nandungan ka na kiti sa so ti amin nga pasat iti biyag mo, katagyaman na ini Apo Diyos ket isuday, dati wagas nga pasat mo iti biyag mo, iti parabor iti Diyos. Kaputag yung nalpasan niya, naramid niya Apo Diyos iti biyag mo, iti parabor iti Diyos ket anda nita amin na, ket na ipasat kay iti data, ket iti wagas nga pasat mo iti biyag mo iti data, ket babakan iti panangaramat mo iti ngiwat mga managpadpadayo mo iti Apo Diyos. Amin nga tao, ket pasat iti panakaisalakan. Amin nga tao, ket pasat iti parabor iti Diyos. Ngem ti question, apay nga saan nga amin nga tao ket isalakan. Ngamin saan da ngayon pasat iti biyag da iti parabor iti Diyos. Data iti problema iti Diyos ket naayat saan nga kayat nga mapukaw iti uray sa sino gapot iti Diyos ket ayayatan na tayo amin kayat na nga iti amin nga tao ket naisalakan ket agturom da kumay iti panagbabaoy. So nga iti Diyos ket ayayatan na tayo. Kunaman ti Diyos ayayatan na. Hallelujah. Ti problema lang no saan mo ayatan iti Diyos. So ayatan na ka ti Diyos, masapol nga among data tapno among no kasano ayatan iti Diyos. Gamin no among no kasano ayatan iti Diyos, maikatkin ka iti panagreklamo. So iti panangipasat mo iti biyag mo, iti parabor iti Diyos, ket babaan iti panakaawat mo kadag iti sao iti Diyos. Babaan iti panakaawat mo iti kay papanan iti parabor. Babaan iti panangaramat mo, iti ngiwat mo. Babaan iti kinaanos mo, gapot ay sulag iti ebidensya nga sika ket impasat mo, iti biyag mo, iti parabor ni Apo Diyos. Gapot ano anya, iti rumor iti ngiwat mo, ket isulat iti ebidensya, no anya iti pinating, ket iti ubiso nga pamati, ket pataudin natin ubiso nga panagbiag, iti kamali nga pamati, ket pataudin natin kilo nga panagbiag, iti kilo nga panagbiag, pataudin na iti panagpalo, ngem ubiso iti pamati, ket pataudin na iti waya-waya. Ket gapot adda kay kita namati iti parabor iti Dios, iti parabor ti Dios ket adda ditan iti amin nakasapulang nga may paay iti biyag. Ket pasat ket ti deta, ipasat mo iti biyag mo iti deta babaan iti panagyaman mo, iti inaramid ni Kristo iti biyag mo, iti amin inaramid ni Apo Hesus iti biyag mo. So adda ka dito gapot inaramid ni Kristo iti biyag mo. Panunutan nga nalain dita, imula iti panunut mo awanak at dito yung saan nga gapu iti inaramid ni Kristo. So kasapulang ni Kristo iti biyag mo. Mano ka na kayo iti mamati kini Jesus. Amen. Amen. So kasapulang ni Jesus, ibigyan mo. So ibkas mo ako. Lord Jesus, ibkas ko, iti panagyaman ko kita. Mabaling ka mo, saan nga masapol? Adula amin, hanga importante nita, ti importante ka namati ka, hanga masapol mo sa usalang taniwat mo, ti importante ka, panunutan nga namati ka ratan, hanga kasapulang ni tiwat mo, ngayon ibagapkin ka, kas pangaligan, nung may pasangong king ka, iti makano. Ket saan mo, nga lakaman, dita nga makano. Saan mo nga aramatan, iti makuna nga ngiwat mo. So kasano nga pananglakam mo iti makan, nga da kumadita ti makan. Anya garot iti kastan data. Ibagak king ka, no bunang mahaani nga kasapulan iti ngiwat nga mga rama. Nga pananglakam iti data, anya garot iti kastan, angot-angotan dita nga makan. Sigurado kung may king katibisin, gapot ang angotan lang. So pasat ka ti dita nga makan, anya ti kalintigami ti dita nga makan, nga ti problema kat saan mo, saan iti ngiwat mo nga mangkaan. Kaya angot-angotan lang. Haan ka nga mabuso. Saan mo nga malakam, dito nga makan, ket umaykin ka ti panakabisit. Kas jay mo ti parabor iti Diyos. Nga nadakin ka ti parabor iti Diyos, ipasip ka ti parabor iti Diyos, ngayon ko na namatya. Ngayon hamot nga, alamatan iti ngiwat mo, agdayo giniapo Diyos. Masalot ka mat na mangipukaw, iti panagyaman mo giniapo Diyos. Gapot awang tingod mo, kung nasalot ka, wala talaga hamo ang kaya.
Isaiah kung naman nga di panunod ko, kasanugor ko tanga may pasat ka, iti parabolo iti Diyos. Kawatin iti ko na. Amen. Praise God. So iti wagas, nung kasanugay pasat tayo, iti biyag tayo, iti parabolo iti Diyos, kat babaan iti panamati tayo. Panamati tayo, dyan ang pasem na naramidan ni Apo Isus iti biyag tayo. Kat iti makipanaglag, iti ebidensya nga namati tayo, kat babaan, iti panagkalinaad tayo, nga naanos kini Apo Diyos. Panagkalinaad tayo, iti timing ni Apo Diyos. Panagkalinaad tayo, nga mangammo, iti sao iti Diyos. Nga naananay, nga maawatan tayo, iti sao iti Diyos. Kaya naananay, nga panakaramat tayo, tiniwat tayo, babaan iti panagyaman tayo, iti amin nga naramid ni Apo Diyos. Kaya nawatan nyo ulit ako na yung mga amen. Bali nyo kayo, takto na i-apply mo ito. Ibagang kini-Apo Diyos, pasat na kini parabol iti Diyos. Sige, kung nga pa naitaniwat mo at padayawang ni Apo Diyos, iti unos, iti parabiyag mo. Kahit kung naman Apo Diyos, iti biyag ko, iti tuking ka. Apo Diyos, awatan ka. Lord Jesus, iti karawang iti tuking ka. Ipasat mo, iti biyag tuking ka. So dahil ito nga, inaramid ni Apo Diyos, iti biyag mo. Ipasat mo, iti biyag mo kini Kristo. Bakit kang kagkatalag iti kamisisan, sige, nawaya, nayagkas mo. Iti panagyaman mo, kini Apo Diyos, kapitay. Sulit